Cerddoriaeth. Fondaires. Banner. Fondier. Mae yna ddraig ar y gwch. Dim ond Erwan Warafag. Da ni yma ar y cwch, C'est uniquement Warafag. a mae'r ci yn edrych ar y pysgod yn y môr. Hag emo a chi o sele douz ar pesket môr. Awn ni gerdded ar y bont. Cerzed war a pom. Chwerw ond wasus. Weroe. Bazus, ja. Cig sych. Fech. Llyfr barddoniaeth. Leo Barzonies. O cader. Oh, Argado. Ah. Hus. Gwrs. Gaws. Chaos. Crempog. Hapus. Iechyd da. German.